wondering eyes, I see them all the time. While we roam east to west, just for you and myself, and days best. Do those looks mean much more? 'Cause you're so far from home. The crack in your eye invited all of this light. I know you're the type to tip waiters with all your emotions, but don't you forget, so you crawl into my bed. Don't let me down, don't let me down, don't let me down, don't let me down. Rolling up, 'cause my heart is never enough. In the night I set my open, made sure all my defenses were broken. Now you're fleeting like the smoke. Oh, our summer's on Spanish coast. I had to lie to see you go red, just to get you off of my chest. I know you're the type to tip waiters with all your emotions, but don't you forget, so you crawl into my bed. Don't let me down, don't let me down, don't let me down. You know that I can be alone in the dark, and now that I can see I'm a perfect dime. Don't wanna waste my time, spread my wings and fly. Could be the kind of queen that a king desires. You've been coming home at night, I've been asking why.
the fields and doubts ahead doesn't seem so right. Now we should take it light, in it black or white. I need you there, need you there. Oh. Don't go nowhere, go nowhere. I just wanna be right now with you before. Paradise, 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 paradise. Oh,
Septembre 2011, c'est autour d'un ballon de basket que notre histoire commença. Début de saison, Aline me présenta Jonathan. Je ne le savais pas encore. Cette saison ne durera pas un an, mais bien le reste de ma vie. J'ai de suite pensé que je ne me suffirais pas de toi comme entraîneur. Suite à plusieurs absences, tu m'as appelé, puis rejoint à Angers. Je ne m'étais pas trompée, ça irait plus loin. Seulement voilà, je vais avoir 18 ans, tu en as 25. 7 ans d'écart, sans compter le fait que tu sois mon coach et mon entraîneur, ça n'allait pas être simple. Débute alors une histoire dans l'ombre. À partir de ce moment-là, tu as commencé à garer la camionnette Dream Kit de rue plus bas pour passer par la fenêtre de ma chambre, bruit des coquelicots. À te cacher sous mon lit parce que papa descendait au sous-sol. Nous nous quittions au basket pour nous retrouver 10 minutes après. Je ne manquais d'ailleurs pas de te dire que j'avais fait semblant de faire les pompes que tu avais demandé à l'entraînement. Ça t'agaçait, mais moi je dois avouer, ça me faisait beaucoup rire. Pour vivre heureux, vivons cachés. Certes, mais notre amour a été plus fort. Notre histoire se révèle au grand jour. Après des allers-retours, boulevard Gustave Richard à n'en plus finir, nous décidons de nous installer ensemble. D'abord en location, puis très vite nous investissons dans notre première maison. L'occasion pour nous de nous paxer, de commencer à lier nos vies. Cette maison, que nous avons rénovée avec soin, pourrait témoigner de nombreux éclats de rire, d'échanges et de beaucoup d'amour. Elle a aussi vu s'aménager une jolie chambre pour accueillir notre plus belle réussite. Joe, je suis enceinte. Surprenant réveil ce matin-là. Une grossesse, quelque peu mouvementée, pendant laquelle j'ai pu compter sur ton soutien, sans faille. À ce moment-là, je prends pleinement conscience de la chance que ce bébé aura d'avoir un papa comme toi. Le 22 novembre 2017, 21h51, c'est notre petit Gaspard. Immense fierté qu'est celle de lui avoir donné la vie. C'est un bonheur de te voir chaque jour jouer, rire, danser avec celui que tu appelles ton baby boy. Je pense que si nous lui laissions la parole, il pourrait nous dire à quel point il est fier de son papa et qu'il adore jouer un petit match avec toi. Il serait aussi indéniablement d'accord avec moi pour dire que tu es un papa exemplaire, un homme bienveillant, ambitieux, optimiste qui s'intéresse à des milliers de choses. Tu es celui qui me fait rire, qui m'embrasse tendrement, qui m'aime passionnément. Gaspard et toi m'offrez les plus beaux rôles de ma vie. Il a fait de moi une maman, et tu fais de moi une femme comblée, épanouie, heureuse et par-dessus tout amoureuse. Parmi les choses qui font notre force, ce qu'on entreprend, nos projets communs, la construction de notre maison, la volonté de voir Gaspard devenir grand frère, et bien plus encore. Alors pour l'avenir, je ne sais pas si j'oserais te promettre de bien refermer les bouteilles ou de regarder plus de films. Mais ce que je te promets, c'est ma confiance, mon respect, mon soutien. Mais surtout, c'est de t'aimer, d'être à tes côtés. Aujourd'hui, je suis si fière et heureuse de porter ton nom. Merci, merci d'être toi, d'avoir demandé ma main à papa, de t'être mis à genoux devant moi. Dans notre histoire, rien n'est écrit, mais tout sonne comme une évidence. Ce mariage en est une, mon évidence. Leslie, ma princesse, ma chica, nous y voilà, 767 jours après m'être jeté à l'eau, en te demandant ta main et quelques embûches en chemin, quel bonheur d'être face à toi et une si belle assemblée. Mais comment résumer en 5 minutes à quel point tu as changé ma vie? Comme la plupart le savent, tout commence sur un terrain de basket. Certains diront rien d'original pour un coach de basket féminin.
Pourtant, j'étais loin de penser en te rencontrant que tu serais ma coéquipière pour la vie et ma meilleure supportrice dans chacun des challenges que nous relevons. Nos débuts furent épiques. Le dicton « vivons heureux, vivons cachés » était notre règle. Par chance, quand Roméo devait escalader le balcon de Juliette, il me suffisait d'enjamber la fenêtre de ta chambre au sous-sol pour te rejoindre. Je prenais aussi soin, comme tu le disais, de laisser la très discrète Dreamkit mobile devant la maison de Ben et ses parents, à une centaine de mètres de là. Il ne fallait pas éveiller la curiosité du voisinage, et surtout pas celle du propriétaire des lieux, un certain Ilidio Pinero. Il lui a fallu quelques mois pour s'y faire, pour finalement m'accorder, 7 ans plus tard, ta main. Car te choisir, c'est aussi choisir ta famille. L'un n'allant pas sans l'autre chez les Pinero. Vous étiez 5, unis comme les doigts de la main, et chacun m'a fait une place pour me sentir chez moi rue des Coquelicots. Je profite donc de l'occasion pour les en remercier, mes 2 petits frères qui me feront toujours rire plus ou moins volontairement, et dont notre dernière saison de basket ensemble fut un vrai bonheur. Sylvie et Lidio, un duo indescriptible. La bienveillance incarnée qui, comme nous aujourd'hui, se sont mariés le 18 juillet. Bon anniversaire à vous deux. Je nous souhaite à Leslie et à moi d'être aussi heureux que vous l'êtes dans 28 ans. Mais revenons-en à l'héroïne du jour, mon héroïne. J'ai mis mon destin entre tes mains, moi qui ai toujours souhaité en rester le maître. Et c'est bien là notre force. Nous construisons chaque jour notre histoire, même si certains nous croient parfois fous. Mais comme dit Lompal dans une chanson que nous affectionnons, toi et moi, on ira là où on nous dit qu'il n'y a aucune chance. C'est beau la folie. Putain, j'ai enfin plus peur de m'ennuyer. Cette fille, c'est ma vitamine D. En 9 ans à tes côtés, nous avons déjà eu 1000 vies. Tu m'as connu successivement comme coach de basket et commerçant avec Dreamkit, puis chez Goliath et désormais chez Woodbrass. J'ai même réussi à te rappeler mon passé de vendeur de voitures à mes heures perdues. De mon côté, je t'ai connu étudiante absentéiste en psycho à Angers. Je t'ai accompagné pour tes concours d'école d'auxiliaire avec une mention spéciale pour notre Saint-Valentin au McDo d'Alençon à la veille du concours dans la chambre d'hôtel. Pour finalement te connaître aujourd'hui auxiliaire titulaire, avant, j'en suis sûr, de nouvelles aventures. Nos projets successifs, aussi fantastiques soient-ils, n'auraient pas la même signification sans le rôle que tu m'as donné. Le plus beau, celui de perdre pour notre petit Gaspard. Les semaines précédant son arrivée, tu m'as démontré une fois de plus ta force et ton courage quand tu étais alité. Ainsi, le 22 novembre 2017, 6 ans jour pour jour, après nos débuts, ce petit bonhomme a révolutionné nos vies. Chaque jour, tu es une formidable maman, plaçant toujours l'épanouissement de Gaspard au centre de tes préoccupations. J'ai eu la chance d'avoir 2 bons modèles, mais tu me surprends toujours par ta sensibilité et ton ingéniosité. Gaspard et moi avons beaucoup de chance de t'avoir. Alors bien sûr, après quelques minutes à m'entendre, on croirait que tu es la femme parfaite. Mais je rassure tout le monde, elle a aussi des défauts. En bon gentleman que je suis, je ne les énumérerai pas aujourd'hui. Les mauvaises langues diront que je n'en aurais pas eu le temps. Mais ces parfaites imperfections font de toi ma femme parfaite. Nous entamons aujourd'hui un nouveau chapitre qui sera un emploi à douter, plein de nouvelles aventures. J'ai hâte d'y être et sache que tu pourras chaque jour compter sur moi pour te rendre heureuse, même si comme Jacques Brel, je dois t'offrir des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je t'aime. Show me the way to heaven's gate. Show me the way to walk. Tell me the way to redemption's door. Time to kick on the clock. Tell me the way to redemption's door. Answer me when I knock. I'll follow them to Jerusalem. It can't be that far. To Jerusalem, just tell me who they are. Show me the way to heaven's gate. Show me the way to walk.
listen when I talk. Birds have wings and winds to fly, they carry your demands. We have notes and songs that cry, praying with our hands. Ce qui est en train de se passer. Ces mains sont celles qui vous promettent un amour fort pour toujours. Ces mains sont celles qui vous apporteront du soutien et vous encourageront à poursuivre vos rêves. Ces mains sont celles que vous serrerez fort dans les moments difficiles. Ces mains sont celles qui vous donneront de la force lorsque vous en aurez besoin. Enfin, ces mains sont celles qui vont porter le symbole de votre Dieu. Vous pouvez vous passer les alliances. Alors, ils veulent pas parler, mais ils m'ont demandé de tout faire. Laisse. Ah oui. C'est toi qui dois le dire. Je t'en prie. Je t'en prie, c'est vrai. Je le tiens. On va leur donner le texte. C'est bon. Non, c'est toi. C'est toi, c'est pas moi. C'est toi, c'est moi qui le dis, en fait. Ah bon. C'est pour ça. Oui, c'est vrai, c'est moi qui le dis. Leslie, veux-tu prendre pour époux Joe, ici présent? Oui. Veux-tu prendre pour épouse Leslie, ici présente? Oui. I will not ask you, neither should I.
people do. I knew that the fear eyes always seeking was there someone new not long ago. So I will not ask you why you were creeping in some sad way. I already know. So I will not ask you where are you came from. I will not ask you, neither should you. Put your sweet lips on my lips. We should just kiss like real people do. Well, I will not ask you where you came from. I will not ask you. I don't know.
feel so good tonight. We can start a fire.
parce qu'avec toi le temps a pris de nouvelles dimensions. Que ma routine s'est égarée dans ces changements de direction. Parce que les jours de la semaine se mélangent dans ce bazar. Parce que c'est toi, parce que t'es là, je n'ai plus peur du dimanche soir. Parce que ça arrive tellement souvent que je sois en pic de sentiments. Et que ma pudeur accepte quand même de te le faire comprendre gentiment. Parce qu'il paraît que l'homme s'habitue vite, s'habitue trop. Et que moi je sais que mes deux mains ne se lasseront jamais de ta peau. Quand je vois tout ce qu'on a construit, je me dis que 10 ans c'est tellement long. Et puis je me dis que c'est tellement court à chaque fois que s'affiche ton prénom. Parce que le temps n'a pas d'emprise sur la couleur de tes yeux. Parce que le vent éteint une petite flamme mais attise un grand feu. Parce qu'on s'est tant rapproché que nos souvenirs se ressemblent. Parce que quand la vie n'est pas simple, c'est tellement mieux d'être ensemble. Parce que je sais que le lundi, je vais te parler et te voir. Parce que c'est toi, parce que t'es là. Je n'ai plus peur du dimanche soir. Je l'ai dans la tête comme une mélodie, alors mes envies dansent. Dans notre histoire, rien n'est écrit, mais tout sonne comme une évidence. Really time to play.